Może ty chcą na brzuchy, jak on się nie będzie chciał patrzeć. Nie szukam, bo po co? Kto to? Aha, szafirowa. Nie szukam, bo po co? No po coś na pewno jest miłość. Ale dynamowy stawianie to łatwo nie jest znaleźć miłości. Przyznam, po co? Po co? W ogóle to? Ja nie mogę. Jakie mam lagi? A, nie mam lagów. Jeśli chcecie do mojej macie, to mi powiedzcie, ja wam ją dam, znaczy no, kupię wam ją, dam im, a potem sobie znowu kupię. I tyle. Więc kliknę Ines. Więc nic się nie dzieje, poczekajmy jeszcze chwilę, bo do mnie zawsze ktoś na pewno pisze, więc to miał do mnie nie napisać, jak często do mnie dużo osób pisze. Mam nadzieję, że ktoś odpisze. Czy tam zaprosić, to wiem. O, ktoś zaprosił! O nie! Zaczyna się już nowa.